Un areglo di pago te ku máksimo 24 luna, ku un mínimo, suma mínimo pa kontribuyentenan individual di 100 florin i un suma mínimo di 1000 florin pa kompanianan i òf komersiantenan. Te ku un máksimo di 24 luna. No questions asked. Kontribuyentenan ku tin un eksperensia menos agradabel dor di manda un e-mail, dor di yama na telefòn i nan ta bisa: "Señora Peters, mi ke paga mi impuestonan, pero mi no ta haña kontakto ku departamento di impuesto", pa motibu ku nos tin toch ekiponan chikitu ku tin ku atendé ku volúmennan grandi di trabou. Entrante awe, no mester para den rei, no mester manda e-mail i no mester yama, pasobra nan mes por hasi esaki den e konfortabilidat di nan mes kas i òf negoshi. Nos ta sumamente orguyoso di e ekipo di departamento di impuesto ku a traha ariba e proyekto aki. Tabata lunanan di trabounan duru, ta prosesonan kompliká, pero awe nos ta sumamente orguyoso di e servisionan ku nos por brinda na nos komunidat. Ku ta support tambe, ku ta duna empuhe i tambe ta duna apoyo na compliance. Ora nos ta papia di kumplimentu ku impuesto, nos ta duna kontribuyente eigenlijk e ta den driver seat di su mesun asuntunan di impuesto. E di tres servisio tambe ku nos ta brinda den e Bo Impuesto Portal ta un resúmen di pagonan hasí den pasado, te ku 5 aña atras. Un resúmen históriko di pagonan. Si ta un pago ku e kontribuyente a hasi cash na nos MFA nan òf na nos ofisina prinsipal, si e kliente paga ku su debit card, òf el a paga online, òf via un verrekeningsfactuur di Directie Financiën, nos a kanselá e debenan ku tatin habrí. E kontribuyente por buska tambe den e mesun portal Bo Impuesto su pagonan hasí den 5 añanan atras. Meskos nos ta kustumbrá ku online banking, sistemanan di bankonan komersial, e kliente tambe lo por buska òf ariba un suma ku el a paga, òf via un kontribuyente bisa: "Mi sa ku m'a paga 1000 florin òf m'a paga 100 florin, mi no ta kòrda ki fecha òf mi no ta kòrda ki luna". E kontribuyente lo por buska esaki tambe den nos sistemanan ariba e suma ku el a paga òf e periodo ku e ta buskando den nos sistemanan. Esaki tambe ta un servisio ku nos ta duna i e pagonan hasí ta real time. Si un kontribuyente hasi un pago awe via nos kasasnan òf e paga ku su debit card, e por bai su kas, e por log in i e por mira su pago di biaha tambe den nos sistema di Bo Impuesto Portal.